Tamo imate kuću bivšeg predsjednika Republike, imate ljude koji rade po raznim ministarstvima i svi su oni sagradili kuće tamo, svi koriste te septičke jame i onda to što je u tim septičkim jamama odlazi u te bunare od kojih se pravi voda koju mi svi koristimo, pa i oni. Sad, kakve to veze ima sa ovom temom danas? Znate šta? Meni Univerzitet u Beogradu, a inače visokoškolske ustanove, liče na te Reni bunare. A kada Siniša Mali odbrani doktorat kako ga je odbranio, to meni liči na sadržaj septičke jame. I nije moj problem što je on nešto što bi iz akademskog ugla, dakle metaforično, figurativno govoreći, moglo da bude samo sadržaj septičke jame i ništa više. Nije moj problem što je on to uradio, nego mi je neshvatljivo da on ne razume da taj doktorat, kako ga je on stekao, a on želi da ga ima zato što taj doktorat vuče sa sobom nekakav status, neki ugled, to je neka prestižna stvar ili bi bar trebalo to da bude. Dakle, onog trenutka kad ga je on stekao na način na koji ga je stekao, on ga je zapravo unizio, on više nema onaj značaj koji je imao. Dakle, to je isto kao i ta voda. Vi sagradite septičku jamu, a onda pijete vodu u koju stiže sadržaj te septičke jame. On je uradio istu stvar, identičnu stvar. Uradio je doktorat kako ga je uradio i sad želi tu titulu, ali ta titula naprosto više ne vredi. I kako on to ne razume, ja ne razumem. Dakle, to što on želi, samim tim što je do toga stigao tako kako je stigao, to više ništa ne vredi. Svaki razlog zbog koga je on to želeo više ne stoji. Ali on to i dalje želi i drži se toga po svaku cenu. I spremni su da urade apsolutno sve da mu se to ne uzme. A kad ga pitate, a šta da ti se ne uzme, jer to više nije ono što si ti želao, to je sad taj sadržaj, te septičke jame, jer si ti to sve zagadio. Ne znam šta bi on rekao, ne znam da li ga iko to pitao, a nije ni važno šta bi on rekao. Važno je nešto drugo. Reni bunari su entiteti bez vlastite volje. Dakle, vi ne možete da pitate Reni bunara, a što si ti pristao na to da taj sadržaj septičke jame završi u tebi, jer to prosto ne ide. Ali mi univerzitet možemo da pitamo. I pošto ja ne radim na univerzitetu, nisam na ustanovi, ja kao posmatrač moram to da pitam. Kako je moguće da ste vi to dozvolili? Ja razumem da Reni bunar ne može da se brani. Odnosno, ni to ne razumem, ali u nekom 5. koraku. Ali kako univerzitet ne može da se brani? Kako univerzitet dozvoljava da se dogodi to što se dogodilo na Fakultetu organizacionih nauka? Jer to su sve nekakvi ljudi od nekakvog, trebalo bi, integriteta, od nekakve akademske časti, od nekakvog znanja, neke kompetencije. I oni su dozvolili da se to dogodi. Nije stvar samo da Mali više ne može da ima titulu do koje mu je stalo onakve kakve je ona bila pre nego što je on stekao, nego ni svi ti ljudi više nemaju onaj status koji su imali pre toga. Dakle, sve je zagađeno, sve je pokvareno.